Et non, ce n'est pas un cochon, ni ni un... Bon d'accord, en gros j'arrive pas à parler. Voilà, c'est juste Michael qui fait son show. Michael, qui à lui seul a réussi à faire la guerre à tout un peuple. Le peuple était mongol. Hein, Michael? Tu es trop fort. Bon, bien évidemment, après ça, il était un peu fatigué, donc il a dû dormir. C'est pour ça qu'il a dû ronfler, je pense. Enfin, je pense, hein, j'en suis pas sûr. D'un autre côté, je dis que du caca, là, donc...